nongeye kubasuhuza ndetse mbaye ikaze mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Bwiza TV. Ni umwanya ngugezaho amakuru mu Kinyarwanda agaruka ku ngingo zikurikira. Ndibuze kubwira yuko SADC irateganya gucyura ingabo zayo ziri i Cabo Delgado. Muyandi makuru ndibuze kubwira yuko General Hakizimana wa FDLR na Karayiri wa Mai Mai bahanwe na EU. Muyandi makuru abarimo kapiteni muri Rwanda Defense Force mu ngabo z'u Rwanda na koloneli muri FARDC bafatiwe ibihano n'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'i Burayi. Ndibuze kujya mu Bufaransa nkubwire yuko bwahagaritse inkunga bwahaga Niger. Naho mu nandi makuru ndibuze kujya mu Burusiya aho hari abakuru b'ibihugu bya Afrika banze kwifotozanya na bagenzi babo. Reka mere no kuri iyi nkuru ahanini ihera yo mu karere ka Nyamasheke. Mu karere ka Nyamasheke umunya Autriche yarohamye mu Kivu. Umunya Autriche witwa Robert Nezinga yarohamye mu gice cy'ikiyaga cya Kivu giherereye mu karere ka Nyamasheke ubwo yarimo yoga. Nezinga w'imyaka 72 y'amavuko yarohamye ku gicamunsi cy'ejo ku wa gatanu tariki ya 28 Nyakanga mu mudugudu wa Gikuyu akagari ka Ninzi ho mu murenge wa Kagano w'akarere ka Nyamasheke. Umuyobozi w'aka karere Mukamasabo Apolonia yatangaje ko uriya muzungu yagiye koga mu Kivu agana saa 11 z'umugoroba ari kumwe na bagenzi be batandatu hanyuma aza kurohama. Meya wa Nyamasheke yasobanuye ko nyakwigendera yari mu itsinda ry'abakirarugendo 19 bo mu bihugu bitandukanye baje mu Rwanda kuwa mbere tariki 24 Nyakanga 2023 ku mpamvu z'ubufatanye basanganywe na paruwasi ya Nyamasheke. Iyi paruwasi ryo yari bacumbikiye. Mu yandi makuru General Hakizimana wa FDLR ndetse na Karayiri wa Mai Mai bahanwe na EU. Komiseri ushinzwe igisirikare cy'umutwe wa FDLR Lieutenant General Hakizimana Apollinaire alias Amikwe Repique cyangwa Poete ari mu bantu bafatiwe ibihano n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Uyu muryango uheruka gutangaza ibihano ku bantu 9 ushinja ihonyora rikabije ry'uburenganzira bwa muntu no gukorera ihohotera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, gukomeza amakimbirane yitwaje intwaro no guteza umutekano muke n'imidugararo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abantu 9 barimo abagize imitwe yitwaje intwaro ikorera mu burasirazuba bwa Kongo nka M23 twirwaneho, ADF, APCRS, Codeco, ARC na FDLR Foka nibo bafatiwe ibihano na EU. Abahanwe kandi harimo umusirikare wo mu ngabo z'u Rwanda RDF ndetse n'uwo mu za Congo FARDC. Barimo kandi Lieutenant General Hakizimana Apollinaire usanzwe ari komiseri ushinzwe igisirikare muri FDLR cyo kimwe na General Janvier Karayiri uyobora imitwe ya Mai Mai APCRS. Apollinaire Hakizimana ashinjwa kuba yaragize uruhare mu kuyobora no gukora ibikorwa bigize ihonyora rikomeye ry'uburenganzira bwa muntu ndetse n'ihohotera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. EU yamushinje kandi kugira uruhare mu makimbirane yitwaje intwaro no guteza umutekano muke muri Kongo. FDLR Lieutenant General Hakizimana abereye umuyobozi imaze igihe ishinjwa gukorana n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu rugamba zagiye zihanganamo n'umutwe wa M23. Na makuru anagaragara muri raporo y'impuguke za Loni kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. General Karayiri uri mu bahanwe nawe yazize uruhare inyeshyamba za Mai Mai ayoboye zagize mu kugaba ku mutwe wa M23. Izi nyeshyamba kandi zishinjwa kugira uruhare mu bikorwa by'ubwicanyi, gusahura abaturage no gufata abagore n'abakobwa ku ngufu. Abandi bahanwe ni Brigadier General Bernard Byamungu wo muri M23, Colonel Michel Rukunda makanika ukuriye umutwe wa twirwaneho cyo kimwe na Colonel Charles Sematama umwungirije. Ngo SADC irateganya gucyura ingabo zayo ziri muri Cabo Delgado. Umuryango w'ubukungu bw'ibihugu byo muri Afrika y'Amajyepfo SADC urateganya gucyura ingabo wohereje mu butumwa bwo kugarura amahoro muri Mozambique Samimu. Kimwe n'u Rwanda, SADC imaze imyaka 2 yarohereje ingabo zayo mu ntara ya Cabo Delgado mu rwego rwo guhangana n'ibyihebe byo mu mutwe wa Ahuru al-Sunna wal Jamaa unasanzwe uzwi nka Al-Shabaab. Itsinda rishinzwe gusuzuma umusaruro wa ziriya ngabo riherutse gutanga icyifuzo cy'uko ingabo za SADC ziri Cabo Delgado zacyurwa bitarenze muri Nyakanga 2024. Ni icyifuzo cyatangiwe mu nama idasanzwe ya SADC yigaga ku bufatanye mu nzego zirimo politiki, igisirikare n'umutekano yabaye mu minsi ishize.
icyo gihe ririya tsinda ryasabye ko SADC yatangira gucyura ingabo zayo gakeya uhereye ku itariki 15 Nzeri uyu mwaka kuzageza ku itariki 15 Nyakanga 2024. Amakuru avuga ko SADC yatekereje ibyo kuba yacyura ingabo zayo muri Mozambique kubera ikibazo cy'amafaranga gikomeje kugariza ibihugu bigize uriya muryango ndetse no kubura ingengo y'imari yo gukoresha muri buriya butumwa. Hejuru y'ibi harimo kuba umubano w'ingabo za SADC n'abanyamozambique bagizweho ingaruka n'ibikorwa by'iterabwoba ukomeje kuzamba. Uriya muryango wagaragaje ko mbere yo kuva muri Mozambique ari itegeko kubanza kongerera imbaraga igisirikare cya Mozambique FADEM kugira ngo ingabo zacyo zizabashe gucunga uduce zizashyikirizwa. Uyu muryango ugaragaza ko ingabo zawo zashoboye gutanga umusaruro muri Mozambique kuko zashoboye kwirukana ibyihebe mu duce dutandukanye tw'akarere ka Makomia byari byarigaruriye. Itsinda rishinzwe gukurikirana ibikorwa by'izi ngabo cyakora rivuga ko urugendo rwo guhashya iterabwoba rugomba gukomeza bijyanye no kuba ibyihebe byariza amayeri mashya. Muyo ririya tsinda ryagaragaje harimo kuba bisigaye byicamo amatsinda mato bikivanga n'abaturage mbere yo kugura ibicuruzwa ku biciro byo hejuru. Bivugwa ko impamvu ibyihebe byahisemo amayeri yo kwiyegereza abaturage ari mu rwego rwo kubarya umutima, mu rwego rwo kubagaragariza ko ibyihebe bifite gahunda yo gushinga leta ya Kisilamu ifite aho ihuriye n'urugomo. Naho mu yandi makuru abarimo kapiteni muri RDF na koloneli muri FARDC bafatiwe ibihano na EU. Umuryango umwe bw'Uburayi EU watangaje ko wafatiye ibihano abantu 9 barimo kapiteni Niragire Jean Pierre wo mu ngabo z'u Rwanda na koloneli Salmon Tokolonga wo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. EU mu itangazo rigenewe abanyamakuru yasohoye kuri wa gatanu yavuze ko abo yafatiye ibihano ibashinja ihonyora rikabije ry'uburenganzira bwa muntu no gukorera ihohotera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, gukomeza amakimbirane yitwaje intwaro no guteza umutekano muke n'imidugararo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kapiteni Iragire Jean Pierre uzwi nka Gasasira yafatiwe ibihano na EU nyuma yuko muri Kamena uyu mwaka yagaragaye ku rutonde rw'abasirikare bo mu ngabo z'u Rwanda bashinjwa guha ubufasha M23 na raporo y'impuguke za Loni. Iyi raporo ivuga ko mu basirikare b'u Rwanda boherejwe kurwana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo harimo abo muri brigade za 201 na 301 n'abo muri Special Force bari bayobowe na Kapiteni Niragire Jean Pierre alias Gasasira woherejweyo mu butumwa bwihariye kuva muri Gicurasi. Inzobere za Loni muri raporo yazo zavuze ko Gasasira yahabwaga amabwiriza ava kuri Major General Rukika Rusisi, umugaba w'umutwe w'ingabo zidasanzwe. Guverinoma y'u Rwanda mu itangazo yasohoye muri Kamena yagaragaje ko abakoze iriya raporo babogamiye kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi raporo ku rundi ruhande yanagaragaje ko hari abasirikare bakuru bo mu ngabo za Kongo bakorana n'imitwe yitwaje intwaro irimo n'uwa FDLR barimo koloneli Salmon Tokolonga wafatiwe ibihano. Raporo yagaragaje ko uyu yarashinzwe guhuza impande zombi FARDC na FDLR no kugeza intwaro kuri izo nyeshyamba. Abandi bafatiwe ibihano harimo abagize imitwe yitwaje intwaro ikorera mu burasirazuba bwa Kongo nka M23 Twirwaneho, ADF, ASPCRS, Codeco, ARC na FDLR FOCA. Ibihano bafatiwe birimo kuba batemerewe gukorera ingendo mu bihugu bigize ubumwe bw'Uburayi, ikindi imitungo babifitemo ikaba igomba gufatirwa. Hejuru abaturage bakomoka mu bihugu bigize EU ndetse n'ibigo by'ubucuruzi byaho babujijwe kugira amafaranga baha bariya bahanwe. EU yavuze ko izakomeza gukurikiranira hafi ibibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku buryo ishobora kugira abandi bantu bahonyora uburenganzira bwa muntu, abenyegiza amakimbirane yitwaje intwaro, abateza umutekano muke ndetse n'ababiba urugomo. Ababangamira amatora ateganyijwe muri Kongo mu Kuboza uyu mwaka, umuryango w'ubumwe bw'Uburayi wavuze ko nabo uzabahana nyuma yuko no kuba hari 15 ushinja iki cyaha wamaze guhana. Mu yandi makuru, Ubufaransa bwahagaritse inkunga bwahaga Niger. Ubufaransa bwahagaritse inkunga y'iterambere bwageneraga Niger nyuma y'iminsi mike igisirikare gihiritse ku butegetsi Mohamed Bazoum wari perezida.
Abdulrahman Chiani wayoboraga abashinzwe kurinda umukuru w'igihugu niwe wahise atangazwa nka perezida mu gihe Bazoum agifunzwe n'inzego z'umutekano. Yahiritswe ashinjwa kujyana igihugu mu kaga no kutagira icyo akora ku bibazo by'umutekano bicyugarije. Umuryango mpuzamahanga wamaganye iryo hirikwa ry'ubutegetsi ndetse ibihugu bimwe na bimwe bigaragaza ko bishobora gufatira ibihano bikaze abahiritse ubutegetsi. Kuri uyu wa gatandatu nibwo Ubufaransa bwatangaje ko ingengo y'imari yose bwatangaga mu bikorwa by'iterambere bya Niger ibaye ihagaritswe. Minisiteri y'ububanyi n'amahanga y'Ubufaransa yasabye ko Perezida Bazoum asubizwa ku butegetsi, itegeko nshinga rikongera kubahirizwa n'ibindi. Ubufaransa busanzwe buri mu bihugu bikorana bya hafi na Niger, dore ko muri 2021 ikigega cy'Abafaransa gishinzwe iterambere AFD cyageneye icyo gihugu miliyoni 97 z'amayero. Umuryango w'ubumwe bw'Uburayi nawo kuri uyu wa gatandatu wahagaritse inkunga wageneraga Niger mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasabye ko Bazoum asubizwa ku butegetsi. Naho mu yandi makuru mu Burusiya hari abakuru b'ibihugu bya Afurika banze kwifotozanya na bagenzi babo. Bamwe mu bakuru b'ibihugu byo ku mugabane wa Afurika bagiye mu nama y'uyu mugabane n'Uburusiya mu mujyi wa St Petersburg banze kwifotozanya na bagenzi babo. Nk'uko Jeune Afrique bitangaje, abanze kujya mu ifoto rusange ni Perezida Macky Sall wa Senegal, Umaro Sisoko Embalo wa Guinea Bissau, Denis Sassou Nguesso wa Congo na Azali Assoumani w'ibirwa bya Comore, akaba ari n'umukuru w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe African Union. Uretse aba bakuru b'ibihugu, umuyobozi wa komisiyo ya African Union ushinzwe ibikorwa by'uyu muryango Musa Faki Mahama nawe yanze kujya mu ifoto rusange. Impamvu banze kujya muri iriya foto ngo nuko batashaka kwifotozanya n'abayoboye ibihugu byafatiwe ibihano na African Union. Ibyo bikaba ari ibiherutse gukorerwamo ihirikwa ry'ubutegetsi coup d'etat, no kuvuga ibihugu nka Mali, Burkina Faso na Guinea. Abakuru b'ibihugu bafashe iki cyemezo nyuma yaho bamaganye ihirikwa ry'ubutegetsi bwa Mohamed Bazoum muri Niger ryakozwe n'abasirikare bamurindaga bayobowe na General Amadou Abdurrahman Chiani tariki 26 Nyakanga 2023. Afurika ikomeje kugaragara nk'umugabane wa za coup d'etat kuko kuva mu mwaka wa 2010 nta mwaka urashira zitageragejwe mu karere k'uburengerazuba, ho kuva mu mwaka wa 2020 hamaze kuba coup d'etat 6 cya Pakistan, aho havugwa inkuru y'umugore waguye gitumo atetse inyama z'umugabo we nyuma yo kumwica. Inkuru y'umugore witwa Zainab Bibi wo muri Pakistan yabaye gikwira mu itangazamakuru nyuma y'uko aguye gitumo yishe umugabo we yarangiza akamukatamo ibice akabiteka. Ibi byabaye mu mwaka wa 2011 nk'uko bigaragazwa na Daily Mail, akaba ari nabwo uyu mugore wari ufite imyaka 42 muri uwo mwaka yatawe muri yombi. Inkuru yamenyekanye ubwo nyiri nzu Zainab Bibi n'umuryango we bakodeshaga yatunguwe no kumugwa gituma atetse ibice yakase ku mugabo we witwa Ahmad Abbasi nyuma yo kumva umwuka mubi uturuka muri urwo rugo, agahita atabaza polisi y'igihugu. Uyu mugore ubwo yaburanishwaga yemeye icyo cyaha avuga ko yishe umugabo kuko yageragezaga gufata ku ngufu umukobwa we wari ufite imyaka 17. Yemeye ko yamukasemo ibice akamuteka kugira ngo bimworohere gusibanganya ibimenyetso kuko nta bundi buryo yari afite bwo kurigisa umurambo we. Uwo mukobwa ntabwo Zainab Bibi yari yaramubyaranye n'uwo mugabo. Ubwo yatabwaga muri yombi yari kumwe n'umwisengeneza we Zahir Ahmed wari ufite imyaka 22 muri uwo mwaka, nawe wakekwagaho ubufatanyacyaha. Aba bombi muri 2018 bakatiwe igifungo cya burundu. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru, mukomeze kugira ibihe byiza. Nitwa Niyobuhungiro David.